Pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please kneel for the prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and the Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. De kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamalon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli ka sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabag na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan Sabado sa ikaapat na semana pakapasko. Ang mga intensyones ng satuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Riza Lauraya. Thanksgiving offered by Akub family. For successful civil engineering board exam offered by Engineer Mark Christian L. Agustin.
Thanksgiving for the gift of life and birthday blessing of Roland Perez, offered by Chatney. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Asupardo Cantara and family. Special intention, petition to pass the nursing board examination, offered by Rivera family. For guidance and protection for safe flight, offered by Teng Vasquez. Special intention for fast recovery of Emma, offered by Calios Lovendino family. For passing the interview, offered by Shireen Vergara. For passing the board exam, offered by Beltran family. Special intention offered by Jude Allen and Jonah. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag, Janice offered by Esther Pua. For the soul of Evangelina offered by Tess D. For Froilan by Rosie Asupardo Cantara and family. For Jairo Paulo Francisco, offered by Asupardo Cantara family. For Arturo Sr. by Ong family. For Evangelina, offered by Emma Chan. For Emmanuel by Cristina Bobadilla. For the death anniversary of Efren, offered by Rosa Vergara and family. For Adrian Francis, offered by Carlo Madre. Banwaan ng Diyos, matinog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Sabado, mga kadyosis sa rong pamilya, nagkakatiripon kita sa pagtaong onra sa satuyang mahal na ina, ang patrona kan bilog na Dioceses kan Legazpi, si Nuestra Señora de Salvacion. Magdulok kita sa iyang tabang, asin intersesyon para po sa satuyang mga pangangaipo siring panagos na mag-umaw sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inaako niya to dahil sa pamibi, asin intersesyon ni ina. Ngunyan, tanganing kita po gabos na uyanig di magkanigong magselebrar,
Kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasadan. Isabay taman po sa tuyang pamibi sa aldaw na ini, nagsaselebrar si Bishop Liloy Kiambao kan sa iyang ika-42 na taon bilang sarong obispo. Ngunyan an anibersaryo kan sa iyang ordinasyon. Sarabay kitang magsabing, udok sa buot, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga dugang, tanagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maherak ka. Mamibi kita. O Diyos, mabuot na naghihimo nin mga langit noon, naranga para sa kinaban, sa solemnidad kan Paskwa, ang tabayan mo nin pagkaherak an sa imong simbahan, tanganing mautob niya ang mga dapat gibuhon ngunya na panahon, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nagaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong Sabado haros gabos na tao sa banwa, nagtiripon sa paghinanyog kan tataramon nin Diyos. An mga Hudiyo pagkahiling nakadakol ang mga tao, nauri asin sinimbag nin mga paglanghad ang gabos na sinabi ni Pablo. Dangan si Pablo asin si Bernabe, nagtaram sa hayag asin maliwanag. Kaipuhan na sa saindo inot na ibarita niya mo ang tataramon nin Diyos. Alagad huli kan isinikwal nindo, asin huli ta paghuna nindo, dai kamo maninigo sa buhay na daing kasagkuran. Kami maduman sa mga pagano. Ini ang tugon sa munin kagurangnan. Kan sinabi niya, ginibot akang ilaw nin mga banwaan, tanganing ang sakuyang kaligtasan, makaabot sa puro kandaga. Kan ini nadangog kan mga pagano, nagkaurugmang gayo sinda, asin nagpasalamat sa kagurangnan, huli kan sa iyang tataramon, asin ang gabos na itinalaga para sa buhay na daing kasagkuran, nagtubod. Ang tataramon nin kagurangnan, ibinabalangibog sa bilog na runa. Alagad ang mga Hudiyo nagparibok sa mga babing iginagalang patin makidiyos, asin man mga puonin banwaan. Sinadol na labanan si Pablo asin si Bernabe, asin pinaluwas sa indang runa. Pinagpag kan mga apostol an alpog sa luwas sa daing runa.
Pinagpagkan mga apostol alpog sa indang mga bitis bilang tanda laban sa mga tao. Duman asin nagpasiring sa Ikonyo. Alagad ang mga disipulos na panunin kaugmahan, asinin Espiritu Santo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling ka nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro kan kinaaban, nakahiling ka nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Bagong awiton sa kagurangnan, huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang sa iyang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdulot sa tunin kaligtasan. Ang gabos na puro kan kinaaban, nakahiling ka nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang kaligtasan. Ipinahayag ang sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katutuuhan, asin ang sa iyang pagkahirak sa harong ni Israel. Ang gabos na puro kan kinaaban, nakahiling ka nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro kan kinaban, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit sa kagurangnan ang bilog na daga. Iawit nindo ang sa indang kaugmahan. Ang gabos na puro kan kinaaban, nakahiling ka nakakaligtas, nakapangyarihan ng Diyos. Ipaglukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa ilo. Asin sa imong spiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "Kun ako midbid manindo an sa kuyang ama." Kung ngunyan, midbid na nindo siya, asin siya sa indong nahihiling. Si Felipe nagsabi, "Kagurangnan pahilingan sa mo an ama, asin initama na para sa mo." Si Jesus nagsimbag, "Haloy ng panahon na ako kay banindo, asin day mo pa ako midbid, Felipe? Ang nakakahiling sa ko, nakakahiling man sa ama, ta daw taminasabi ka, pahilingan sa mo an ama. Day kami natubod na ako yaon sa ama, asin na nama uyas ako. Ang sinasabi ko sa indo, bakong gikan sa kuya. An ama, nauyas ako iyan minagibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod ka mo na ako yaon sa ama, asin na nama uyas sa kuya. Kunday, magtubod ka mo huli sa mga gibo ko. Totoong sinasabi ko sa indo, an minatubod sa ko, magibo kan sa kuyang mga gibo, asin urog pa kayan. Huli ta ako maduman sa ama, asin ano manahagado nindo sa ngaran ko, gigibuhon ko, nanganing nama, pag umawon sa aki. Ano manahagado nindo sa ko, sa ngaran ko, gigibuhon ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Nagirita daw po muna sa tuyang mga kataid na good morning. Nasa panahon na po kita kan pagkabuhay liwat. O kaya pakarayon nindo ang pandok nindo suangay man sa panahon. Bako pang Biyernes Santo. Tapos na po. So, Biyernes Santo. Sige daw, tawi daw nin magayon na smile siya ni sa imong nasa atubangan mo. Sarong realidad po na pinapamuklat kaining sa tuyang ebanghelyo sa tuya ngunyan, iyo na si Kristo, iyo ang sabihon ta, visible revelation of the invisible God. Siya ang kapahayagan, manifestasyon kan Diyos na daing nahihiling. Because Jesus is practically the revealer of the Father, tagapagpahayag kan ama. Kaya baga kang hinapot po siya digdi ni Felipe, digdi siya sa tuyang ebanghelyo. Kagurangnan pahilingan sa mo an ama, asin initama na para sa muya. Anong simbag kan sa tuyang kagurangnan sa iya? Pinaliwanag niya na ang sisay man,
na nakakahiling sa aki o sa iya, nakakahiling man sa Ama. Ansisay man na nakakamidbid sa aki, kay Hesu Kristo nakakamidbid man sa Ama. Tas siya, asinan Ama, saro. Siya yaon sa Ama, an Ama, yaon sa iya. Very clear po baga. Now, nata daw ta, kadakla na beses da ita nahihiling ang Diyos sa buhay niya to. Ngata tabihira niya tong marikognisar ang sa iyang presensya sa buhay niya to. Of course, we can say that we are all in search for God sa buhay ta. Ano man ang pinagdadaanan ta sa buhay, hinahanap ta permi ang Diyos sa kaugmahan, sa success kan buhay, sa failures kan buhay, asin sa kamunduan, asin pagbalo, hinahanap niya to ang Diyos deep within our hearts. Because we know that it is only God who can satisfy our longing. Pero nga tada ita permi nakukuha ang Diyos sa buhay niya to. Number one reason sa pag-atid-atid ko, because our eyes are blinded by our self-securing preoccupations. Nasisibot kita sa dakulo na bagay digdi sa kinaban, bako? Ang iba nga ni isa tuya, dakulo ng preparasyon manungod sa maabot na halimbawa ako, dawa day man akong properties, may last will na ako, tapig pagibo kami kang diocese ki last will. Preparasyon ka na, igwana akong pasiguro ko, halimbawa, magadan ako, kasi say mapanubong sa kuya, naka-enroll na kami sa sarong, o day ko nangaranan, baka ako sa nindo akong nag-advertise. In fact, nahiling ko na sutaol ko, may mga preparasyon na kita, preparasyon sa mga aki nindo, may mga educational plan na kamo, ang iba na nag-iridad na, may pension plan, di ba? Pero ang garing magayon na pag-andaman tab, nasisibot kita sa dakulo na bagay, o may eternal life plan ka na, o ano, pagkabot kang panahon, magayonon nga na ang taol mo, mapa-impyerno ka man sa nagari, bako magayon ano. Ang pag-andaman ta, itong mas importante na makaibahan man niya to ang sa tuyang Ama sa langit. Second reason, because we want to be filled in, but we do not want to empty ourselves. Gusto tang yaon ma-experiensyahan ta ang Diyos sa buhay ta, pero paano kita nin pride? Paano kita nin pagkamakasadiri as hindi pagpatawad? O paano makalaog ang Diyos sa sarong puso na pusong bato? Tadain nagpapatawad? Paano makalaog sa imong buhay ang mahal na Diyos po? Halangkawon ang paghiling mo sa imong sadiri if you feel as if you are self-sufficient. O diday lang, espasyo po ang mahal na Diyos sa imong buhay. Third, we want a better world, but we do not want to change our lifestyle. Ngunya nagrereklamo po kitang suhit index. Kasuhapon is 50. Nagpaparareklamo kita, mainiton ngaya. Paano dahil na kitang kahoy? Hain na sa mga kahoy ta. Tig para arabuso, tig para purutol. O, nagahagad kitang may malindungan. O dahil taman tig babago ang sa tuyang attitude towards our environment. So magayunon po gayon na paghurup-hurupan tayo ni mga tugang. Kung iisipon ta, we want to find God, but we reject Jesus' revelation about the loving Father. Na sobra-sobra po ang pagkamuot sa lambang saro sa tuya. In fact, itinao niya sa iyang akitanganing iyoan sa iyang maging manifestasyon asin kapahayagan kan sa iyang sadiri sa sato. Sana agado niya to sa satuyang kagurang na nasagabos po niya tong tigigibo sa satuyang buhay, makaarog kita sa satuyang kagurangnan, magiman kitang revelasyon asin manifestasyon kan Diyos sa katabuhan asin sa lambang saro. Sa ngaran ka na Aki asin Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na magkaligong pakabanalun mo, ining mga atang, asin hulita ang sakripisyo kan espiritual na ostya inako na, kami mismo gibuhon mong daing sagkod na atang para sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa buong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Ang mga karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa lamilabing kaugmahan kan Paskwa, mag-ugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taini, an sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaosa sa iyang mga disipulos nan sabi, pag ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Sagkod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa ibo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman, girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan, ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, taganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huling sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos, sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurabayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugilian, nangangahas kitang magsabi.
Ama Ama niya niya mo, mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, kasit man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tuya po nga niya na ihiras sa lambang saroan, ninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang nahawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ansahong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawagan, makakaulog, pagkamon, iyon na iyon.
mamibi kita. Kagurangnan kaming mapakumbabang nagngangayo-ngayo, nagaako kan mga biyaya anin banal na misteryo, tanganing an binuot kan sa imong aki da sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magparigon kan sa mong pagkabuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad declamamos, Exules Filii Eve, ad te suspiramus, gementes et lentes, in hac lacrimalum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordiae oculos, ad nos converte. et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut dignitas siam mortum in sciubibus Christi. oremus. Omnipotens sempiternus Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum filito habitaculum me fecem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, thou ut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Salamat po sa Indo ka po. Saan kaguragnan mapas sa Indo? Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton asin maherakon. Anama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Agamon Virgen de Salvación, Samuya warasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw con Virgen de Salvación, Suhay pauswagon in mga bikol nun. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi
buhay, yamo taga-albay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Thank you po.